Ke a le dumedisa babui le barati ba ena tshebeletso kapa lena lenaneo la tsa mona le mane. Ntate Gregory Nthatisi o na etetse ka mona ka phase 4 le phase 9. A re utlwe hore na o di beha jwang, o qala a bua ka moo a ileng a hola ka teng. Sina motang kgalemelane mara bana ba ne ke ba trapa ene le bana ba o tlang ba bang swale la ne ke le bully ena e o tlang di bully tse o tlang ba bang mara qetellong ya ditaba ka be ke kopana le mokgatlo ona wa rona ya ba ke qetella ke le ka ntle exile hore ho jiwe mo ne ke phela teng matlong a mangane ke bewa hona ho no tshwantse o lahlelwe dice fatshe ke lo bapala madice ke ba mbatse ba madice mo ne ke bapala popo le etse ba popo o fitlella ke ba main time o sina motho e leng hore o controla madice ke nna a controla ba tswang ka hara location ba tseba bana ba bitswa ba Alex man ne ke lwana le bona pap hobane ne ra ba jowe bona bana ba batla hore ba nke tšhelete la se ba jowe so ke itwane mara wa mpona ntse ke le moketanyana o ka nkgutlisetsa dilemong tse morao o ipotse hore ebe ke le mokaenyana fela ntho yona ne ke e fega yona jwale o utlwa ke bua ka malapa a ileng hore a tshwatlile ke tswang ona le mona ha ke sheba ke tseba hantle hore ena temane ke buang ka yona ke ngwetsi ya malapa ohle kuna le bontate ba phalile mo kuna le bomme ba dutseng ka bana ba sokolang ba ileng hore ke bona ba hodisang bana ba sena mesebetsi jwalo ka le ke le shebiletse so le nghopotsa hana mo ke tswang teng fela mosebetsi wa rona kwa hore re keng ra thaba re le shebile re tseba mo le tswang teng ebe re a itebala hore re a se re batla re bona hore ke ne puntong re le bana le betse jwale dikhonso tsa pele tse re hatileng ho tsona ke tsa hore ha ona mesebetsi a kere ai jwale le tshwantse ha le re ho rona ha re kgutlile morao re lo kgetlang mokgatona wa rona le re ho rona fela re le kgetha jwang le sa re fa mesebetsi re sokola a kere jwang ya bobedi ke ha hore le dutse tje mokhukhu kona pela ka mo ke ena bengata ke a e bona e tswe mekhukhu ya yona ha se le mekhukhu ya batho ba bueng sebaka sa hore tsa mohloma moo ba bitswa ba ipei a kere hobane hona le mo re sa le fanna ha teng hore le ipeane a kere ya boraro ho dipipe di a tshwatleha ka hara motse disurage di a renkgela metsi a mata strateng le yona eo e ntse re kwatisa kere mara motse o ntse o hola o ba mongata o ntse o hola motse bana ba hola ba na le bana jwale ke batla ho qala ka yona eo ke re ho lona ha ke ikarabella nakong e fetileng masepala wa rona o no o tla ka ho fana ka disatulong e bitswang mixed development ba kopanye ba ileng hore ke barui ba leng ka hare le ba dikojwana di maetleng jwalo ka rona jwale e ne ile hore ha e le hore le thole ditsha ho tshwantse pele bana ba barui ba ke ba reke hobane ha ba sa reke tulo eno ho thwe ba tlo hana ho tla re hloma batho ba ileng hore ke ba ileng hore ba sokola ya ba re ho rona ho tloha jwale ho ya pele re tla tshwarela re etse hore batho ba rona ba ska ba hlole ba ipeya hobane ha ba ipeya ba bang ba bona ba ipeya mo ileng hore metsi a ema mo ileng hore ha di-pipe di kena di tsamaya di sa tsamaye straight di ya hodimo le tlase ha pula e nele di-pipe di a thubeha metsi kena metsi re tsoswa masiu re lo thiba rona ebe bothata bo re bolokisa jwang jwale ke ikarabella ka hore ho ya pele ha o sana hore re tlo dumella batho ba ipehe empa re tlo sebetsa hore naha e batho ba isuwang ho yona e sebeditswe e hantle e na le hore ha pula ena e hodimo ha e tlase ba no sokola ha re ba le ditjhelete re kenye dikgwere e le hore ho tlo sebetswa hantle batho ba rona ba dule hantle empa ha tjhelete ntse le siko tje
re ntse re tlo isa batho mo ileng gore ha o fitla o fuwa gore ke sesa sa hao ha o sa tla wa sa o dule moshwelella o ska dula o ntse o tloa mo wena o tene nakong e tla re tlo sa re di ise kwana re batla go fa batho ba rona ditsa tsa moshwelella. Jwale matsong aka jwalo ka ke bua le lona ke tswere disa tse kana ka 8,000 batho ba batlang bodulo ka hara metro ya rona ba 32,000 le a utlwa. Now re tseleng ya hore o arabela 32,000 ha re reke naha e nngwe e leng hore e tla kwenya bana ba bang ba sa tlo tholang. Jwale hona le ntho ya hore ene re se re finyeletse bane ntate Dugwana wa re thusa le ntate Makube wa re thusa jwalo ka masepala e leng hore ntse a leketla ka ditšhelete ba re rekele naha tsena. E nngwe ya yona re shebileng ke ka pela Grootvlei, e nngwe ya yona ke yane e ka pela Lori Park mo re isang batho teng. Ho na le engwe ba reng ke Sicilia le man ba taolela ke bona Ari lokiseng loke le jwetseng wa bona ho no ile batho ba nang le modimo ka hare Lori Park ke a hlapanya ke ikana nka be ke lwanne ka shebule na ba bang ba bona ka ba ntse ba dula mo fela batho ba ile Lori Park e ne le barui ba nang le metsi le matlo ba nka bisa tse tshwantse tle ho bana ba kodona di maehleng a kere yo ke nnete le koloi tsa bona tse majabajaba ne se bile di kwetse le tsela ya a kere jwale ho thibela batho ba ona ha ba so fiwe kona ke buang jwale ka taba o fuwa jwale ho thibela batho ba jwale hore se ka ba hlole ba kena ka hara taba ya hore re thusa batho ba rona. Ke qala tjena ka hore ke wena o kgone ho mmamela utlwa ya pele ke ena ba ingodisitseng le ba sa ingodisang ba tlo ingodisang kaofela lona le list e le nngwe e tla tswellang e fuwe disa ra utlwana fela ha ona le ntlo la e ka ba Gauteng kapa Limpopo kapa Eastern Cape ke kopa se ka itshwenya ka o tla le line ya rona bane dikomporo tsane tse province di a o raha ena di o raha ro bella ka thoko o bana ka le ha hawe le ha o ka re honna ntate ke batla ho ba le setsa bana ngwana ka o ntse a sebetsa Gauteng o sa tla ipatlela sa e Gauteng matata rona ke bana ba re nang le bona ba re butsing le bona ba hae bona. Ya bobedi re na le batho ba tswang ka ntle ba e leng hore ke di foreigners kapa ke matswantle le ba senang di ID bao le balang le ska la atumela ha re le hloke ha jwale re batla ho sebetsana le matata a shebaneng le batho ba ka hara naha ba South Africa ra utlwana. Jwale mo re fitlang teng ke mona ho thibela mathata a no bua ka ona mme a Lori Park ke file bana ba sebetsang ka matlo di disa mane masepaleng hore ba leng ka hara list ke kopa le ba seng ka hara list ba ingodise o tsitse hantle o ka bo qadile ka ho botsa bana ba ingodisitse hore bona ba ingodisitse kae wa bona ba re ka Sexhosa ka Sezulu o zo ithola kanjani o hlile khoneng wa bona engwe ya dintho a ka sonna o tlole teng sa tseya ka hore ntho di thola kae ha o bona hore ha ihlile ha o kgone ho finyella ema ka maoto le ngodisa fela e re ko jwetse e ya mane hostel 1 ya pele ya bobedi ya departmenteng tsa human settlement tsa province ha o fitla mo o ba jwetsa o batla ntlo batla o batla ID ba o batla ntho tsotlhe le bana ba hao o hlongole o ngodisa le batho ba ka tlasa hao hore mohlomong ka tshwanyetso ha e ka re ntse ke emele lona mo ke be ke tloa ke wela fatshe ke hlokana be se ke ngodisitse mosadi wa ka le bana ba ka hore se sa seo se ba mfang sona ha se sa fuwa motho o mong e se le sa lapa la ka ra utlwana la utlwa batswadi. Jwale ba bang ba lona le eme mona le tshwere ntho tse bitswang di-reference number. This time ke batla bua ka ntho e different ha re ntsha ditsa tseo pinki ro fa sona o ntso ngutlo e ba setsa sa hao se bitsong la ha o tlo kenya bana ba hao le bao ba ile ngora ka hlola ke tsietsi o kgono ka pantate kapa ga itse di hao
o ba ngodise e be bona ba ileng gore ba tlo dula le wena ha o ntlo ya RDP ke a hao se sensa hao jwale ha re sentshitse jwalo bana bose barui ha batla ba tlo batlang ka setsa seo ha re no ba dumela re tla ba ntsha ka shesho bane bitsong lena setsa seo tla se le bitsong la hao wa etona ntho le ha o ntse o dutse mo dulang teng ana jwalo ha re dintsha disatse di mabitsong a lona ha o ntlo mono ya RDP ke a hao ha se ya motho yona tlang ka kolo ena e benyang e tle fitlang ya mamono e be o itlhomela ntlo tsa ke a hao re thibela ntho ya hore ha re bulela ntho tse tsa bolori paka tsa bo Vista paka le kae re batho ba ho ya bana ba fuweng dinomoro ba ya diseng tsa bona e se mo ba ile itlhoma teng ya utlwana ke ka hore ba tlang lo reke na tse ngata re tswelle ka tibetibe na hore re thibe gore batho ba rona ba ska ba kena khata tsone ka tswale re buile le minister le ha di tšhelete ntse di disiko a go re dumelle hore re ise batho ba rona tulong tse tshwanang le bolori paka o itse ho rona ha re kenya tšhelete tse ntjha ha re ka ntse re hloka ditšhelete ha re ka fela ra fa batho ntho ya bophelo metsi hobane ha batho ba ipeya ya pele kapa ba iswa mo senang metsi teng le tshwantse le ba fe metsi ya bobedi ke mo ba ithusetsang teng a ke re wa bona tse ding ha ile re ntse re hloka re tlatla ntse re di kenya ka moramaro tseo tse pedi tseo o ke ngwa dumella batho hore ba itlhome ba sena tsona ke ya rabila ntle batswadi lona le ba ipeya le na tsona ke hlaisitse ena ya hore hona le mathata a dipipe mara ke re tshwantse ke ikarabella motswadi wa e re ke qale ka hore ke re ho lona dipipe tse keneng ka hara metsi a lona di hlolwa ke palo e re se rena le yona ya batho ke a pele dinyanyana di tshwantse di tshintshwa kaofela ya bobedi gobane ke itse le metsi ya rona le a le se le bona e hodile tje haholo yona e yang kwa e qadile e le baipei ba bang ba ha le matlo a majaba le pele diplane di tswa ba ile ana mo khitsemelang le mo nyolwang so dipipe di tshwantse di fihle le go bona ke ka ho ha di tsamaya di a bloka di a dutla ke a bobedi ya boraro tsela e re kenyang dinto ka ra dipipe tseo bo di pampers a rena le bana le tse ding tsa dinto di thiba dipipe o kwa tsa ba di tshosa lo tsosa di sa ba tlo kena mo bana ka nkana re ibule mo re ntitse fariki mar ke batla go hlalosa hore tse ding tsa tsona di etswa ke batho ba rona ka tsela e leng hore e tsamaya hloka kutlwisiso tse bohloko ke tsena ka dipipe tsa rona re na le batho ba dikgwebo ka hara motse wa rona ra utlwana Pinki ntse nkutlwa re na le batho ba dikgwebo ba e leng hore ha ba hloka mosebetsi ntho tsa rona di le motjheng di sebetsa ba hira bonyaope ba e leng bana ba rona ba ba sebedisa ba ba abuser ba ba kopa re bosiu kapa ha re robetse ba kenye majo ka hara dipipe tsena di kgona go gameya re tle re ba bitse re re tlo le tlo re bulelang dipipe be re ba patala kante ke mosebetsi o etswang ke batho ba e leng hore bona ba ipatlela tšhelete masepala ba patala le ha ba fitla mo bo paleleng teng ba ntse ba tseba go kene majo ba ntse ba tjeka pela majwana ba nke nako e ka bang 6 to 8 hours ba re ba sebeditse dihora tse ka bang 80 o ba patala dihora tse 8 o nahane matsebetsi ba diranta a re antshang mo re patala batho bana ba ileng gore ba re tsotsa ha ba tswe hole batho bana ba tseba ba tswa kae ka hara ona motsona wa rona ba phela le rona re a ba tseba ke ditsotsi ba bang ba rona re etsa ntwe na hore re imatsa o ntse o bona gore motho ona wa re senyetsa re imatsa ba thuba le dipompo tsa metsi tse ka ntle ba bang ba thuba le dipipe re kgona ho ba bitsa ba tlo hirwa ba sebetse ba hore tshwantse re ba thibe ha ba robe fela tseo tse ke buang ka tsona ba roba le tsona ditraka tsena tse re di sebedisang hore re tlo kgona ho hira bana le ditraka tse private ba tlo sebetsa le rona re tshwantse re thibe ntse tse jwang jwale ke mo ke reng go nna le hore ke re ho lona go etse ka bomo re se ke ra le thusa ke batla go hlahisa le hore mathata a rona a bile kae mara ke batla go bontsha mo re kgetsimetseng teng mo re kgetsimelang teng ke mona mokgatlo wa lona ha hona mokgatlo o ka o emelang wa rona e re ke re wa rona ba lona ba bang ba apara o twa teng o tloang re wa ka re ke mang itse ke mokgatlo wa ka o mokgatlo ona re tswang wona o peta bele ba ba tswang wona ha o nka ditokomane tsa teng le tsela o emisitsweng ka teng le lenane la tsamaiso le history ya wona
ke mokgatlo o e leng hore ha ona monga ona kwa setjhaba, ha ona motanang le ona. Bohloko ba rona mo re leng teng mo re kgetsebelang teng ke tsotsi tsena tse leng hore ha re di kopa hore tataisa mokgatlo le etelle setjhaba pele bitsong la mokgatlo e ba mashodu, ba re senyetsa, ba re senya lebitso. Ha se re bone hore ba re senyetsa ba tswa ba jampela ka nqane ba ipulela mekolokotwana ya mekgatlo ya bona, ba gutla ba tlo bua le rona hore ba betere ke bona bana ba sentseng ha se bona. Empa re ntse re tseba hore satane tse tsamayang di lo bula mekolokotwana ba tsamaya ba sentse lapeng mona. Ha ke re jwalo? Jwale mo e leng bohloko ke mona, mo e leng bohloko ke mona, le bona le diponolo le batle jwalo. Ha ra lona mona le bona hona le baetapele e re ke re ke nka ntate ano a kepse ke mo bea ka pele. Ha sa kene ka rona re mo tshepa jwalo ka re bona tshepa la ime jwalo, re mo fare re ntate ra o tshepa bana motho ha o mo tsebe a se lejwe. Ha ke re kae tseleng mona o mo tshepile ka rato la o le felletseng a ba o jikela. So gore re ba thibe tshwantse re etse jwang? Question o gore tshwantse re etse jwang? Ke na le karabo ene ke nana ha le tshepe karabo ena mara mohlang le tla e kenyang tshebetso le tla bona ya sebetse. Bona mona e re tlola ho banyaola teng tla ba thola se ba sentse motswadi wa hae wa bona mo re ka ba tholang ka pelenyana ke mona wa bona di-branch tse tsa ANC tse ka ramotse la bona di dinka simple jwang, la bona di dinke le hlong a fete a re mmulele ga feta ke tsela ha ihle batho ba modimo to mona mona ona next a re so go next feta le batho ba tlolla ka mosebetsi kanete le rona re boetse tsela a re ke re ho lona di-branch tse le di tellang tse re sa eng ho tsona wa tseba ke teng mo re nkang qeto tse bohloko ka bona ba re etellang pele. So nahana ha o se setho o sa e brancheng eo ha re kopane re sena tsebo e felletseng e leng hore o dutse ka yona hae o ka bontse re tataisa hantle, re qetella re nkile diqeto tse tshosang motswadi wa utlwa be re qetelle re nkile qeto ka tsotsi re sa e tsebe ka ntho wena o no e tseba and ha o no le teng mo ka bo dutse hore re ke ranka motho enwa ke tsotsi man. Tlala ena e etswa ke Thabo Mafike wa Mohaladitwe Broadcasting. O ka rata le hona ho latela lenaneo lena la rona la Mohaladitwe Broadcasting.